Di GH ini siapa yang paling males jujur? Paling males. Kedisiplinan lu harus bangun pagi. Bukan. Lebih beraktivitas. Lu di sini bangun. Oh, malas. Males. Halo males. Kan Asrama ya. otomatis kan kalau jalan itu pasti kan Iya. mandi, bangun tidur mandi. Iya. Jos, jadi- jujur. Di GH ini siapa yang paling males jujur? Paling males. Kayaknya kalau ditanya paling males kayaknya nggak ada yang rajin sih. Yang paling parah, Jos. Paling parah, yang paling sering bangun siang. Nggak tahu pada rata-rata kayak jam 10 jam 11 pada bangun. Cuman paling kalau misalkan kayak jam 8 jam 9 itu kadang-kadang Gustian masih bangun pagi. Yang Gustian tuh paling sering bangun pagi ngereng sendiri solo. iya, dia bangun pagi, ngereng sendiri nge-live juga. Sisan sih, Rajin ya sekarang. kalau Sisan sih tunggu bentar berapa kali ya? 2-3 Eh, kali gue janji sama Isan bangun pagi kan? Nggak ada bangun sampai 3 kali, 3 hari tuh. Lu udah gak bangun. Lu juga. sama Ihsan tuh dia tuh nggak ada yang kuat kan tidur sama dia. Iya, kok gua sih pas udah fix trial nih. Jos nanti lu tidur sekamar sama gua aja biar kita ngobrol-ngobrol malam kayak misteri. Oh, boleh tuh. Boleh tuh, gua bilang kan. Boleh tuh. Iya, ide bagus. Terus pas udah datang terus kayak ada rumor-rumor nih si Fahmi, si Max udah tinggal di sini duluan kan si Max. San ngorok lu nggak ada obat. Wah, gue bilang, wah serius itu si San tidur di mana? Gue Sumpah Jos ya. Gue itu baru ngerasain. Itu gua sama Yeno ya. Kencang. Pakai speaker kayak ngapain kayak bodo amat dia. Bodo amat gua orangnya gua tuh mau mendengarkan lagu di diskotik pun gua bisa tidur. Oh, Ini tipikal gitu. gue tuh merubah Gua tahu kebiasaan kenapa? Gua tuh orang. orangnya tuh imajinator gitu loh. Jadi gua tuh mau lagi kondisi rame-rame, imajinasi gua kalau tidur ya imajinasi gua tidur. Oh, Kayak binatang gitu ya. bisa. Lah gua aja kalau Fahmi itu udah mulai aja kebiasa gua tuh. kan shadow gaming aja bisa gitu loh. Gua bayangkan itu lagi di in game. Jos, ntar lu lihat nih 3 atau sebulan lah. Kenapa? Fahmi sama Textam udah mulai kebiasa, udah bisa gue setel speaker nih ntar di sini gue live stream malam-malam nih kencang. Ngentit. Lu Udah sih enggak. biasa sekarang. Iya, Co, si Isan Lama-lama biasa itu mereka. enggak ada obeng. Bu lu masuk mana Bu? Katanya BTR ya Bu ya. Beritanya lu masuk BTR kata Koyur. Apa masuk ayo? Kalah taruhan Koyur sama Koet. Oke, kalau udah PUBG udah kelar. Taruhannya Jambu sama Razeboy. Kalau Koet menang dapat Razeboy. Totek kalah ke Delwin. Jadi Jambu ke BTR. Bukan ke Siren. Itu Isan lagi latihan beatbox. Iya, guys, dia kalau ngorok Symphony of Skill udah. Tapi pas di CCN nggak ngorok lu San. Oh, Beda lu kasurnya beda kasurnya. ya? beda kasur. Gue di apart gue aja lu ya, nggak ngorok sekarang, sumpah. Lu beli ini gak sih yang snore itu, anti snore itu? Enggak, cowok masalahnya tuh cuma di kasurnya. Ini kasurnya kasih tau Yur, gimana Yur? Sensasi kasur gaya Evos. Empuk banget gitu sampai bikin Kasur kayak Ipos tuh kasur yang lu beli kalau lu ke toko kasur, Mbak paling murah ya, yang paling murah mana? Beda Oh, jadi kasurnya. makin enak makin gak ngorok San ya? Iya. Kalau loading. Loading. Gue tuh lebih suka kasur yang agak kerasan dikit. Ini empuk banget, cowok. Bukan empuk, itu kayak ranjang murah. Jadi yang itu loh kayak yang Panjang murah. masuk yang ini loh. Kalau lu ranjang empuk beda kan. Empuk mahal pun tuh ada empuk, tapi yang penting ranjang lu itu kayak emang kuat. Jadi kayak nggak goyang. Itu yang penting nggak goyang. Ini tuh yang ranjang yang bisa ngek. Jadi kayak pedalnya itu kayak pedal murahan gitu loh. Kalau lagi main berisik dong San. Kalau lagi main berisik ya berarti kalau di kasur. Bisa jatuh lu dari kasur. Diomongin nggak percaya. Ini karena dia itu bukan kayak kasur-kasurnya ya. Lu jangan bandingin kayak King Koil Tapi gitu. masa kayak gini malah.
Wah. Ya itu ranjang murahan. Makanya tadi gue mikir, yang kayak gini Nah, mana kalau lu tidur di rumahnya Edward tuh enak. Kasurnya tuh infoin, jadi nggak goyang. Waduh. Joe kan nggak pernah ngerasain tuh di kamarnya Edward, kan nggak goyang tuh. Enak gila di kamarnya. Kalau begitu di GH, kan gini kan, lu goyang kayak gini aja ya. Ranjangnya ikut kayak Oh iya kayak gitu paham. gini dikit. Terus gerak kanan agak tapi nggak lurus. nggak, tapi Ngikutin badan. PW juga Yur ini. Sini empuk. Yang penting itunya sih enak sih. Kalau di TCR pegel-pegel bangun nih San. Pegel-pegel. Itu tidur di kasur apa tidur di kampus? Kasurnya kagak ada rasanya. Kasur kayak matras. Matras. Iya sih. Anjir. Kuda lumping. Ini Kuda hitam. Onik main gak ada sans ya? yang kuda hitam apa namanya? Yang kuda Dark Horse. hitam terus menang. Ya. Gak ada sih. Paling yang Match cepet semua. Wah, Match-nya lumayan ya Ciwin ya. Orion. tapi kan Orion soalnya lawannya juga bisa lihat. Berarti Besok Onik apa paling sih? ini ya. Onik Besok paling apa sih? dominasi ya. Iya sih ada. Onik gak ada sans masih tetap garang ya. Oh yang main siapa emang Jos? Si Ciwin, cewek. Ciwin. Cewek, Ciwin. Oh. Tapi si cewek itu hebat loh ya. Kenapa tuh Kenapa? Jos? Mau Iya. jawab lagi nih. Dia cewek tapi menempel. Kayak rata-rata kan cowok semua tuh yang menempel kan. Udah lemah gue Jos. Udah lemah. Udah lemah nih. Wah. Lihat muka Yurino. Badan Sebentar. Gimana? Jos, ulang Jos. Iya, dia walaupun cewek gitu kan, dia udah masuk main MPL padahal kayak di MPL tuh cowok semua. Siapa? Ceweknya siapa maksudnya? Ya, si cewek. Koyur kelola. Ya tuh, Koyur mikir keras. Oh, cewek. Koyur gagal paham guys ya, mikir keras. Lama masih cocok. Cewek ya. Nggak, gua dari tadi nggak dengerin. Gua lihat ini kayak ya namanya juga banyak bisnis. Wis, alhamdulillah. Asik. Selalu Nggak. ada buntutnya. Gua tuh cuma pengen manas-manasin viewer loh. Mana ada bisnis mau gua baca komen kalian tuh. Koyur. Kuda hitam dibilang kuda lumping. Apa coba? Bulu ini kok kadang di waktu lagi belokan suaranya ada miripnya Milih siapa? Marsha. Marsha. Waktu ngomong tadi apa coba? Ada miripnya Marsha dikit, sumpah. Coba lagi lo. Apa coba? Enggak. Ada dikit. Kalian ada yang setuju gak? Enggak sih. Ada. Dengan berat hati nih Koyur. Dengan berat hati, cowok. Tapi gak bisa, lu kalau sama viewer gua tuh iya pun tuh bakal jawab enggak. Oh, Sumpah. kayak selalu bertolak belakang ya, sangat-sangat sportif banget viewers Yes. apa Koyur. Viewers rasa musuh. Gimana tuh? Enggak lah, gitu-gitu gini-gini gua cinta sama mereka. Widih. Ya tapi YP dikit-dikit juga live-nya mulai kayak Koyur, dibully terus. kayak kayak gitu. YP. Kalau bilang apa bertolak belakang. Tidak Koyur ada yang bilang tersupport. ada mirip. Iya. Akhirnya ada yang bilang Koyur satu orang. Lu mah cinta duit, ya memang gua cinta duit kan. Oh iya Koyur. Apa Jo? Pengen tanya ini cerita horor di GH gimana sih? Gua nggak pernah ada horor-horor. Gua nggak pernah di horor-hororin sama sekali, Cok. Oh lu nggak Sebenarnya pernah? kayaknya takut sama gua. Cok. Lu tahu nggak? Di rumah Edward semua pembantu gua, istri gua ketakutan pernah diganggu hantu. Aku nggak pernah sama sekali. Di rumah Edward tuh. Shit. Iya, maksudnya kayak gua tuh dikasih tahu kayak ini loh. Ya Karena ternyata lu temen- mainan Karena lu apa teman mainannya. mereka, Cok. Karena Gua selama ini nggak pernah diganggu, Cok.
Kan lu Emang bener satanis. satanis. Berarti lu bawaannya kuat, Yur. Iya. Eri. Bukan, ya kayak mereka kayak itu tuh kayak efek-efek mereka tuh kerasa-kerasaan gitu loh. Gimana ya kayak ngomongnya? Energi, Perasaan gimana? energi negatif. Itu loh, iya kayak apa ya istilahnya itu kayak sugesti. Ya, suges. Parno. Nah, abis ini Koir kena kan tahu-taunya. Iya tiba-tiba. Parno. Tapi Koir nggak takut kan soalnya. Nggak percaya Takut, setan dia. gue takut. Gue selama ini, gue tapi pernah diganggu setan waktu kecil. Jadi gue di hotel pernah. Di hotel udah keran nyala sendiri. Gitu lah. Kalau lu Jo, ada cerita-cerita itu kan Jo? Cerita horor. Iya. Gua mah nggak ada lah di situ. Di situ ada dikit lah. Gua sama Wan tuh. Lu tanya Wan aja pasti Wan inget. Ngapain tuh lu? Di itu GH lu. Iya, Gua live di sebelah kanan tuh, di sebelah kanan lu kan. Gua live dulu kan kita ngadep dinding sana kan. sini nih. Ya di situ kan. Kenapa? Nah suka ada yang lewat-lewat gitu deh